Yaze lentlungu mawedini. Madoda, sisixhobiso nje. Siyayazi ngomso ludabi. Amakhosi akufutshane nekhaya likaGubevu enze isambonono esenza umngcelele eyolanda uGubevu embuyisele ekhaya. Ngomso udaba lutsho, guys. Luthi ngomso asijajani. Onxibe isuti unxibe isuti, onxibe iskipa sekhosi unxibe iskipa sekhosi. Ndifuna ufana nalapha emva kwam. Gold and black ngomso. Gold and black. Gold and black. Kuzabe kumanzi nte. Kodwa ke guys, oyona myalezo uphambili. Mzi weKhosi Nation. Sithi sikwazi uziphatha, guys. Singanxili kwi-funeral, guys. Abantu abaphethe into zabo, guys, mababe responsible xa besela. Kuthiwa, guys, susela, kodwa ungayoba intlekisa esifihlweni somzi. Masibe ngumzekelo, siprotecte ibheji yeKaizer Chiefs. Singanxili esifihlweni, makhosi. Singayozihlaza sinxilile kakubi esifihlweni somntu. Ungayithi qwaba nje loo niphana just for isibindi sobukwazi ubiza ingoma, kodwa unganxileli kuthi, otherwise ibhulukhwe ezawugcwala umoya, guys. Asizucenga khosi pha. Ubunxilile, siza kufokofa esifihlweni. Awuzuhlaza ibrand yakwaMtawungu ngohamba unxile ungakwazi uziphatha. Ninganxili esifihlweni, guys. Ninganxili emlindweni. Abantu abazawukwazi uattenda umlindo, guys, unxile ude ubone uba unxilile, ube unxibe iimpahla zeKaizer Chiefs. Please, let's respect ibrand yakwaMtawungu, guys. Masiyazi bayoyethu le nto, yinto yabantu. Please, makhosi, masibonaneni ngomso, sithandaneni ngomso. Imini yeunity kumakhosi. Ndiyayazi asithandani tu, siyapretendana, but emva kwefuneral kaGubevu ngomso sizawuphuma sithetha ilanguage eyi-one. Sizawuphuma sithandana, sithi Khosi Nation. Kuzoba mandi nte. Those abazawutravelisha to KZN beyosapota iteam, nayo iKaizer Chiefs iteam ifuna thina. IChiefs iyanida nayo uba inikwe isupport, guys. Kucacile kulele iqhawe ngoku, uzawufuna sohlulelane. Abanye bakhapha iqhawe, abanye bahambe bayosapota iteam. Guys, asibonge. We love you. Isilo samakhosi awuthi bhute ekwekwenu. Oh, ningawakhohlwa la magama.